Buenos días amigos, aquí les presento la Suzuki GN 125H. Es una modelo 2013. Bueno, ahí le falta un direccional y los cojines están un poco averiados. El direccional fue un pequeño incidente con una persona que no se supo montar a la moto y me lo tumbó. Por aquí les presento la moto. Las tapas laterales esas son unas figuras que yo le mandé a hacer porque las tapas originales me las robaron. Aquí les presento la moto Suzuki GN 125H. Ahora miremosles el sonido del motor. Vamos a verle el sonido del motor. Un momentico. Está sonando el motor de la GN 125H. Esto aquí en Colombia. Una moto muy buena. Aquí en mi municipio se utiliza para subir la sierra porque es de mucho rendimiento la moto.